PNTL sei investiga operadór telekomunikasaun Telemor no Telkomcel ligadu ho kazu jogu online iha Jita Plaza no Colmera. Iha operasaun ba jogu online iha Timor Plaza no Colmera, kinta kalan, ne'ebé halo husi Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál, prende mós kartaun SIM husi operadór telekomunikasaun hanesan Telemor no Telkomcel, kaixa ida liu. Nune'e liuhusi konferénsia imprensa sesta ne'e, portavós PNTL João Belo dos Reis deklara, sei investiga mós operadór Telemor no Telkomcel ligadu ho jogu online rua ne'ebé kontinua hala'o atividade, maske governu deside hodi taka totalmente jogu online sira iha territóriu nasionál. Hanesan ohin ha'u temi ona operadór husi Telkomcel no Telemor. Tanba sira mak prodús SIM card barak, hanesan sira mós ami sei investiga hotu. Tanba sira mak, sin, sin, sei bolu hotu. Ida-ne'e mak identifikasaun sei la'o. Tanba saida mak kompañia ida bele hetan SIM card to'o 12 ida resin. Sei halo identifikasaun. SIM card mak sei prosesu kontajen hela. Tanba barak la halimar, SIM card husi Telkomcel ho Telemor ne'e kuaze 12 ida resin. 12 boot ida resin. Ne'ebé ami halo prosesu kontajen hela, depois karik maluk sira presiza, orsida ami bele publika ninia totál SIM card ne'ebé mak ami rekolla. Aleinde prende kartaun iha operasaun ba jogu online rua, PNTL mós prende telefone 65 ne'ebé uza hodi hala'o atividade jogu online, no mós pasaporte 10 husi autór jogu online ne'e. Agostinho da Costa, GMN.